So that's an afternoon of training seminar with Johnny Kidd. Everyone was quiet all afternoon. It's been a brilliant afternoon. Everyone's learnt lots of stuff. Coming back again tomorrow for another session. Aqueles que queiram aprender wrestling, aqui estamos na CTW, uma escola ideal para o fazer. Ainda hoje estivemos aqui com o Johnny Kidd, uma lenda no wrestling e no seu estilo, poucos o fazem. É uma oportunidade para todos e acho que é de aproveitar. Eu, por exemplo, vim do norte, da Trofa, Porto, para aqui, 300 km, e por costo. Se calhar tem aqui muita gente aqui perto que quer experimentar e acho que o vim fazer. É de qualidade, podem confiar. Olá, sou David. Estou aqui em minha casa, na CTW. Y estamos aquí haciendo un seminario con una superestrella, con Johnny Kidd. Es un luchador que ha recorrido el mundo haciendo lucha libre. Nos está enseñando muchas cosas. Me gustaría que más gente, aunque sean de España, vinieran aquí a entrenar con nosotros, porque se aprende mucho, es una experiencia inolvidable. Y nada, yo desde aquí me gustaría invitar a todos los españoles o a gente de otros países a participar aquí en los seminarios que hacemos con Red Eagle, que está haciendo un gran trabajo aquí en Lisboa. Y nada, simplemente quería decir que el seminario es espectacular y que no perdáis la oportunidad de venir aquí a entrenar con nosotros. Un saludo.